Il y a des pactes que tu signes, sans en lire les lignes. Il y a des portes que tu ouvres, sans savoir ce qu'il y a derrière. Et parfois, ce n'est pas un démon qui t'attaque. C'est une personne, un regard, un baiser, un corps. Tu crois avoir partagé un moment. Mais dans l'invisible, c'était une intrusion, un échange, une transaction que l'enfer célébrait en silence. Ce n'était pas juste une nuit, c'était un transfert. Et depuis, plus rien n'est pareil. Tu te demandes pourquoi ton feu s'est éteint, pourquoi ton ciel est silencieux, pourquoi tes prières rebondissent sans effet. Tu as peut-être couché avec un agent du néant. Aujourd'hui, je vais te montrer ce que tu as perdu, et surtout, qui l'a pris, un. Le tissage de l'âme avec le poison. Il y a des liens que tu ne vois pas, mais que ton âme ressent comme une brûlure lente. Des fils invisibles, tissés non par des mains humaines, mais par des intentions cachées. Un tissage nocturne, silencieux, glissé entre des draps chauds où l'esprit n'a pas été invité. Ce n'était pas seulement une étreinte, c'était une couture spirituelle, une greffe d'essence. Et depuis, ton cœur bat entouré d'une toile d'araignée, fine, transparente, presque belle. Mais chaque vibration en son centre réveille le souvenir d'un poison doux. Tu l'entends parfois, ce nom. Pas dans tes oreilles, non. Dans l'eau noire de ton sommeil, ou entre deux silences quand tout devrait être en paix. Ce nom, cette image, cette sensation qui s'impose à ton esprit sans permission. Tu ne l'appelles plus. Mais quelque chose en toi est encore cousu à elle. Il y a eu un accord, pas sur papier, pas avec des mots, mais dans l'invisible. Le monde de l'esprit l'a enregistré. Le ciel l'a vu. L'enfer aussi. Tu as peut-être cru quitter la personne. Mais tu as oublié d'arracher le fil. Et ce fil, c'est une alliance. Pas une bague, une empreinte. Une empreinte dans la mémoire spirituelle de ton être. Tu marches, mais tu traînes un pan de robe étrangère. Tu pries, mais ta louange sonne étouffée, étranglée par une présence sans nom. Tu avances, mais une voix subtile te rappelle toujours cette nuit-là, ce moment-là, ce moment qui fut une forge. Ton âme gémit, pas parce qu'elle est sentimentale, mais parce qu'elle est blessée. Blessée d'être attachée à ce qui l'empêche de s'élever. Elle veut monter, mais elle est piégée dans un souvenir qui a l'odeur du péché et la texture d'un contrat. Tu n'as pas simplement eu un contact. Tu as été mêlé. Mêlé à une histoire qui ne vient pas de Dieu. Et maintenant, tu portes les échos d'un esprit qui n'a jamais été sanctifié. Regarde au fond de toi, ce n'est pas l'amour qui reste, c'est le nœud qu'il ou elle a laissé. Un nœud qui t'étrangle dès que tu veux bénir, créer, aimer pour de vrai. Tant que ce nœud est là, il y aura une dissonance. Un léger vertige spirituel, comme une boussole qui tourne sans jamais pointer le nord. Tu peux vivre des années avec un cœur enchevêtré. Mais chaque prière te rappellera ce fil parasite. Chaque moment de paix se verra teinté d'un arrière-goût étrange. Le fil n'est pas un souvenir. C'est un esprit lié. Et ce lien, murmure encore ton nom, 2, l'attaque contre la semence divine. Au commencement, Dieu planta en toi une graine, petite, silencieuse, cachée dans le terreau même de ton esprit. Mais à l'intérieur, une explosion en attente. Ce n'était pas une idée, ni une ambition. C'était un fragment de son souffle. Cette graine contenait ton chant, ta voix, ton feu, le livre que tu devais écrire, l'entreprise que tu devais fonder, le regard que tu devais redresser, les chaînes que tu devais briser. Elle était entourée d'un silence sacré, nourri par la parole, éclairée dans le secret par les larmes de tes prières. Elle grandissait, en silence, et le ciel souriait.
ton destin monté, invisible aux hommes, mais gravé dans l'éternel. Mais un soir, quelqu'un s'est glissé entre toi et cette lumière. Quelqu'un avec des mains chaudes mais un cœur glacé. Quelqu'un qui ne portait pas la vie, mais des ronces, et tu as ouvert la terre. Non pas en donnant ton cœur, mais ton corps. Et avec ce corps, l'accès au sol sacré. Alors ils ont semé. Non pas des graines, des parasites. Ils ont soufflé une poussière noire autour de la promesse. Et la graine a commencé à suffoquer. Tu te réveilles avec des idées mortenées. Des projets brillants, mais qui se flétrissent avant de voir le jour. Tu poses ta main sur quelque chose, et ça refuse de germer. C'est comme si ton esprit portait un hiver éternel. Tu n'as pas perdu ta capacité, mais ton sol a été touché, contaminé. Un poison spirituel a été injecté au niveau même de ta fécondité divine. Tu essayes de créer, tu pries, tu jeûnes. Mais il y a cette lourdeur, ce voile gris sur ton inspiration. Tu ne rêves plus clair, tu ne vois plus net. Tu ne crois plus fort. Le diable n'a pas volé ta graine. Il a fait mieux, il a pourri ta terre. Car tant que la semence est intacte mais le sol maudit, rien ne pourra croître. Et chaque jour, tu regardes ton jardin intérieur. Tu sais qu'il y avait plus. Tu sens qu'un feu manque, mais tu ne comprends pas où tu l'as laissé. La réponse est dans l'étreinte, dans le souffle que tu as laissé pénétrer ta chair, dans le baiser qui portait une parole étrangère. Là, dans cet instant, quelque chose a été échangé, et maintenant, la lumière gémit sous le poids d'un sol maudit. 3. L'échange de ton autorité. Tu étais né pour porter un manteau, pas n'importe lequel, un manteau tissé dans le ciel, inscrit de symboles invisibles, brodé à la main du Père. Ce manteau ne portait pas ton nom de famille, il portait ton nom céleste. Il y avait dessus l'empreinte de ton appel, les promesses que Dieu t'a confiées, l'autorité d'un fils, d'une fille du roi. Tu étais destiné à commander dans l'invisible, à parler, et que les choses s'alignent, à prier, et que les chaînes cèdent. Mais dans la nuit, quelqu'un est venu. Est-ce que c'est venu? Non pas par la force, mais par la séduction. Avec une main douce, mais une mission obscure. Pas pour t'aimer, pour te désarmer. Tu pensais vivre un moment d'intimité. Mais dans l'esprit, c'était un cambriolage. Un viol sacré. Ils ont volé quelque chose que tu ne savais même pas porter. Le manteau. Et avec lui, ta voix dans le monde spirituel. Cette voix qui brisait les malédictions, qui faisait trembler les ténèbres. Cette voix-là a été réduite à un murmure. Tu pries, mais l'atmosphère reste épaisse. Tu proclames, mais rien ne bouge. Tu jeûnes, mais les murs ne cèdent plus. Ce n'est pas que Dieu ne t'entend plus. C'est que tu as laissé ton insigne sur l'oreiller d'un ennemi. Il n'a pas pris ton salut. Il a pris ton sceptre. Il n'a pas détruit ta foi. Il a volé ta crédibilité spirituelle. Rappelle-toi, Salomon. Sage, ointe, choisi. Mais il s'est uni à celle qui servait d'autres autels. Et lentement, il a construit des temples pour des dieux qu'il ne connaissait pas. L'homme qui avait bâti un sanctuaire pour l'Éternel bâtissait maintenant des lieux de culte pour ses adversaires. Il ne leur a pas simplement ouvert son lit, il leur a offert son autorité. Tu ne peux pas régner dans le royaume du Père, alors que tu entretiens des alliances avec des agents de rébellion. Chaque fois que tu touches un corps sans mandat du ciel, tu tends la main et tu cèdes un morceau de ton sceptre. Tu signes une procuration spirituelle à ceux qui n'ont jamais été appelés à gouverner ta destinée. Et eux s'en servent pour paralyser tes finances, pour confondre ton chemin, pour bloquer tes percées, parce que tu ne portes plus le manteau. Il est sur leurs épaules et ton nom est encore cousu dessus. 4. L'activation des chaînes familiales.
Il y avait des choses qui dormaient dans ta lignée. Pas des souvenirs, des entités, des présences invisibles enfouies dans la poussière des générations. Des voix jamais exorcisées, des pactes jamais reniés, des noms gravés sur des autels que personne n'a jamais renversés. Ton sang porte des mémoires. Tu le savais, sans l'expliquer. Il y avait toujours eu cette étrangeté, cette chose invisible, tapie, qui revenait comme une boucle dans les mariages, les finances, les tombeaux trop précoces. Tu priais, tu résistais. Et par la grâce, rien ne bougeait. C'était comme un volcan éteint. La foi, comme un couvercle sacré, maintenait les démons familiaux sous silence. Mais un soir, tu as ouvert une porte. Pas en insultant Dieu, pas en maudissant ton appel, juste en t'unissant à un corps, porteur d'une lignée étrangère. Et ce fut l'interrupteur. Ce que ta sainteté retenait a reçu une permission, pas de ta bouche, de ton corps. Une alliance de sang, une fusion de deux arbres, et avec elle un transfert. Tu as hérité de démons que tu ne connaissais pas, et tu as activé ceux qui attendaient ton erreur depuis ta naissance. Regarde bien. Le divorce, soudain que tu ne comprends pas. L'échec financier que rien n'explique. La dépression qui rôde sans raison. Ce n'est pas un hasard. C'est une mémoire spirituelle qui a été réveillée. Tu n'as pas péché seul. Tu as permis à une rivière étrangère de se mêler à la tienne. Et maintenant, ce qui les poursuivait, les poursuit aussi en toi. Tu vis les répercussions d'un lit profané, non seulement dans ton âme, mais dans ta lignée entière. Car les malédictions sont légales, et l'union charnelle sans couverture divine devient une passerelle pour les vieillettes. Tété, l'esprit de mort prématuré chez eux, te suit maintenant. La stérilité émotionnelle s'est greffée à ton intimité. L'addiction, la violence, le rejet ont trouvé une porte entre tes reins. Comme Akan qui cacha l'objet maudit sous sa tente, ta dissimulation n'a pas protégé ta maison. Elle l'a exposée. Et maintenant, tu ne portes plus seulement tes batailles. Tu traînes un collier d'ombres anciennes, un collier que tu n'as jamais voulu, mais que ton acte a réclamé. Ce que tu pensais être plaisir était une signature. Et le nom que tu as signé était celui de toute ta descendance. 5. Le transfert d'obscurité. Tu t'es réveillé, mais quelque chose ne s'est pas levé avec toi. Il y a ce froid, pas sur ta peau, dans ton centre. Un givre silencieux, logé entre ta poitrine et ta nuque. Tu te lèves, mais tu n'es pas seul. Depuis cette nuit-là, tu ne ris plus pareil. Ton rire est plus court, plus vide. Les choses que tu aimais ont perdu leur goût. Et le silence est devenu bruyant, lourd, hostile. Tu ne comprends pas, mais ton esprit le sait. Quelqu'un est entré, et il n'est jamais reparti. Ce n'était pas juste un moment, c'était un transfert. Une main posée là où elle n'aurait jamais dû être a marqué ton être. Et maintenant, tu portes une empreinte, invisible à l'œil humain mais criante dans le monde spirituel. Tu sens la tristesse sans cause, l'angoisse sans visage. Les pensées embrouillées, les blocages étranges. Ton corps parle, mais les médecins ne trouvent rien. Parce que ce n'est pas dans le sang, c'est dans l'âme. L'ennemi a planté quelque chose en toi, quelque chose qui pousse à l'envers, comme une graine qui se nourrit de ta paix, de ton énergie, de ta lumière. Et chaque nuit, elle grandit. Tu rêves de choses que tu n'as jamais vues, des regards que tu ne reconnais pas. Tu entends ton prénom dans des pièces vides. Tu te réveilles plus fatigué qu'en te couchant. Tu n'as pas été maudit. Tu as été touché. Ton lit, sanctuaire que Dieu voulait habiter, est devenu un autel étranger. Tu n'as pas vu l'échange, mais il a eu lieu.
ton repos contre leur présence, ta clarté contre leur confusion, ton équilibre contre leur fardeau. Maintenant, tu entres dans les lieux et tu te sens invisible. Les gens te regardent, sans te voir. Les opportunités s'effacent. Les relations s'effritent. Tu crois que c'est le hasard, mais c'est une présence, un voile. Quelque chose s'est attaché, et ce n'est pas toi qui tiens la chaîne. Ce lien, cette chose accrochée à ton dos, n'a pas de nom sur terre. Mais elle en a un dans l'esprit. Et elle te suit comme une ombre amoureuse, une amante jalouse, une sentinelle démoniaque. Ce n'est pas dans ta tête, c'est dans ton air, ton chant, ton atmosphère. Tu as été marqué. Et tant que cette marque est là, elle appelle, elle attire, elle infecte. Elle ne partira pas seule, parce qu'elle n'est pas venue seule. 6. Les semelles de la fuite spirituelle. Il y a des chaussures qu'on ne choisit pas. Elles nous choisissent. Elles sont souples, ajustées à ton rythme, confortables dans leur silence, et pourtant, elles ne t'emmènent jamais là où tu es censé aller. Ce sont les semelles de la fuite. Des chaussures taillées dans la peur, cousues avec des fils d'excuses et cirées par l'esprit de recul. Elles ne claquent pas sur le sol. Elles glissent, évitent, contournent les appels. Tu n'as pas fui par lâcheté. Tu as fui parce qu'un jour, tu as été lié à quelqu'un qui portait déjà ce rythme. Et maintenant, cette cadence est devenue la tienne. Un cœur qui accélère quand la vérité s'approche. Une gorge qui se ferme quand la lumière brille trop fort. Ton âme est devenue nerveuse. Comme une antilope en territoire hostile. Toujours prête à bondir, même quand Dieu dit « Tiens-toi là ». Tu pries, mais jamais jusqu'au feu. Tu adores, mais à distance du trône. Tu dis oui, mais tes pieds sont déjà tournés ailleurs. Il y a toujours un projet, un rêve, un plan, mais jamais une racine. Jonas, lui aussi, avait ses semelles. Il connaissait la voie, il connaissait le chemin. Mais quelque chose en lui disait « Non, pas maintenant ». Et alors il descendit. D'un lieu de révélation à un bateau d'évasion. D'un appel brûlant à un sommeil lourd au fond de la cale. Toi aussi tu dors. Mais ce n'est pas un repos. C'est une torpeur. Une brume spirituelle qui t'empêche de te tenir debout, de faire face, d'obéir. Tu veux être fort. Mais tu es mobile, trop mobile. Comme si l'ennemi avait inscrit dans ta marche l'incapacité à t'ancrer. Chaque fois que l'esprit te dit « plante-toi ici », quelque chose en toi crie « fuis ». Ces chaussures, tu ne les as peut-être pas achetées, mais tu les as acceptées, et chaque pas que tu fais avec elles est un éloignement discret. Un pas de plus hors de ta mission. Tu crois éviter les tempêtes, mais tu fuis ta Ninive. Et pendant ce temps, le poisson t'attend déjà, non pour te détruire, mais pour te réveiller, le vol de ta gloire. Il y avait une lumière, pas une lumière qui éclaire une pièce, une lumière qui marquait le ciel, ton ciel. Le Père l'avait posée là, juste au-dessus de ton front, une auréole d'origine, que personne n'avait vue, mais que l'enfer avait repérée. Elle ne faisait pas de bruit, elle attirait, elle ouvrait les cœurs, elle brisait les protocoles, elle faisait dire « Il y a quelque chose chez toi ». Et ce quelque chose, c'était la gloire. Tu n'étais pas parfait, mais tu étais allumé. Et, par l'onction, par la faveur, par un éclat que personne ne pouvait enseigner, tu priais, et les cieux t'écoutaient, tu chantais, et les chaînes se desserraient, tu entrais, et les atmosphères se pliaient. Mais un jour, quelqu'un t'a touché. Et ce n'était pas une caresse d'amour. C'était une extraction, un vol programmé, une main douce, mais une intention obscure.
Il ne voulait pas ton cœur. Il voulait ta clarté. Et tu l'as laissé glisser au creux d'un souffle trop chaud dans la chaleur d'une union jamais bénie. Depuis ce jour, quelque chose a changé. Tu n'entres plus, tu traverses. Les regards ne se tournent plus. Les mots que tu prononces sonnent normaux. Et ton reflet dans le miroir semble flou. Ton étoile a été mise en cage. Elle brille ailleurs, sur une tête qui ne porte pas ton nom. Mais ta lumière, tu le sens. Quelqu'un s'épanouit avec l'huile que tu as perdue. Quelqu'un marche avec une faveur qui te ressemblait. Et toi, tu luttes pour retrouver ton feu. Ce n'est pas que Dieu t'a rejeté, c'est que tu as été vidé. Comme un vase dont on a siphonné l'huile pendant son sommeil. Le ciel te connaissait par ta gloire, mais l'ennemi aussi. Et il a envoyé un agent pour la drainer, goutte par goutte, soupir après soupir. Tu étais une lampe, tu es devenue une ombre. Et celui ou celle qui t'a vidé marche maintenant avec ton éclat volé. Le prince des ténèbres ne crée pas, il vole. Et ta lumière lui rappelait un trône qu'il a perdu. Alors il l'a voulu, et il l'a prise. Pendant que tu disais « c'est juste une nuit », tu penses encore que c'était un accident. Mais dans l'esprit, il n'y a pas d'accident. Il y a des permissions, des clés que tu as tendues à l'ennemi pendant que tu dormais. Regarde autour de toi. Ce n'est pas qu'un mauvais moment. C'est une atmosphère, une charge spirituelle que tu portes depuis ce lit, depuis cette nuit. Et tant que le lien n'est pas brisé, tu vis, mais tu ne règnes pas. Tu marches, mais tu ne conquiers pas. Tu pries, mais ta voix ne porte plus. Ce n'est pas le péché qui te détruit. C'est le pacte non renié, le contrat en suspens, l'alliance impure qui saigne encore dans le silence de ton âme. Tu veux récupérer ce que tu as perdu? Alors il va falloir descendre au plus profond, là où l'on ne joue plus avec les mots, là où l'on invoque le sang, là où l'on brûle ce qui nous liait encore à l'obscurité. Parce que la lumière n'est jamais revenue là où on a refusé d'éteindre l'ombre.